Apapa Salomonan ai a o a Solomon chu alano pan em wangin alungai em pathian ne na tan pui na dilin tong trai thina ni khat chu pathianin Solomon mo manga arun in lara Solomon ngi ke pe kan che Walma sei kala no pangin lalanga rowel po kala thiam si lo imi te chunga rokare the nan fin na min pero ho sakna em min di lo wangin ithil min di ka lo pe kan che idam chung in dal dang te nei lo ho sakna le choi moi na ka pe che no chuar pathi in khata ari chem huna na wan pai ve a Nin hi khat dan lek hian naw an hring ve a ni khat chu no chu zuar pani hi Solomon an hena an lo kala amin la lalber hemi te pani I nauta anin joa inena kan local puya Anilo kapu hey kafanilo henu nan hiat in khatatan oma afa pa chu del huma lom ka fa le fa thling ni kha ani ren ka fa ni ka fa dam zo ka hi in fa ni in ti ve sia khoi ka sia lala nau te hi alaya tan bung la sem ve me ro kapu mi ko ngai ro ma zo ama ka fa ka pe jok mi ro ko ngai takin tan su oro he hi anu dik ta ka chu ani hi ama pero ka lo me kapu lal ping takini dam rei rengang chen Solomon ro rel chungin Israel ram chu a hmain alo ro puita a ram dang lal te po in Solomon thian ni an chaka chilpe khu le man tau tak te an run pe hloma pathian in Solomon chu fin na le hriat na satak a pe zela Salomonan thu phing sang thum chuang aziaka hasang khat aya tam apho a thing chi sang le thai chi sang ram sa chi sang in aziak thin ani lal dang te po in afin zia an sia a athunga thaturin an local thin ani ka drama chang te la pa mi sam sa se